box aluminium dari merek MHR Racing. Ini udah dapat senderan dua biji senderannya. Bahannya aluminium. Kita ada dua warna hitam sama warna silver. Ini boxnya dia udah dapat kulit, pakai kulit dia. Kuncinya dapat dua. Ada mata kucingnya juga. Ini ukuran 45 liter. Udah quick release. Original MHR. Untuk pemasangan nih, base plate-nya dia udah quick release ya. Nih, bahannya besi.